Hana di kesak segun fuimani thuya hayeng gitong wai kha segun fuiman jeti kalar gitong. Jotono good morning ang tabu hingke fungni tipin chaya kono kisa lama beranya hini ongkhorjak hingke yango hingke to bin nana bai ani busla thangjak segung baria noi hi borok ke segal kalai tongo ta ngai kha bong uklo khimi tongo yango hingke to sa bagan ro nongoi mangkhana busung nai tong fungo hingke te bo view kaham ngai tongo hingke yang busa bagan yang hingke bel pungri layo bro bohomni si mekha tong kha an buslani yakung toni man system na hari ko boro yakung toni bo ang mastan che ne bula apa tata ne tata tata de mute de tata tata baba tata mana pedi bo tarok sina siman julum Rodai sumai rok sina hare lai thang sin jango hokai fungai khan rodai sumai rok thang mau hongkai sui rok sina hana di जों दाबो हंके कारखाना गानाव फाइजाक हंके ओ कारखानाव tam tam tonor no phulumo o कारखानाव hंके khongkaiwa kwrwida khongkaiwa no sepenguda ayang baire uru hoi konor ugoi mangkhana bosta bai peti khai khajak busuk mo hंके baire go thagya kone bosi rok tei tam rok khaise mi ang was kaham ke hंके mono bukur khugui pai akonoi bothorok thegui pai akonoi dike furan tongni rikhata hingke go yang rok bo hंके bothor khugmani jaga tabo kata suwa rok kri agi hंके te burung norong nang tabo phunungai bidiki borok bothor khug samtai bangma se aro Dike bothor khugui bono tisa hasing bai phumani pore hंके borok bono goniwei bisik jani rangman sainiya hंके mo hंके to yakang sudano chikon phur tanja khana wa hंके mo bo emtini si hंके mo hंके to ko wa bo sokta mo khai hंके mo hंके wa barani ko wa bara moni bo sorong na tamo wa bo bothor thekjai ko mo bisu phuti saimiya phuti japsimo nunggu ni mangkhana mo hंके u aboni busuk hंके khaijak norok nungui no mangkhana mo tamo mo hंके to khongkaiwa ni busuk iko mo hंके moni tolani bo tongo moni tolani hंके ang norok no phunungnai bomo
monitolani hingke to iko mo yapang ta mo yapang hingke iko siki barakha raina rekha borok mabro nyai busuk jorati busuk narang nang mo wa busuk futi eng borok saiman hingke borok raina rekha hingke yango hingke busuk ta o busuk no bo bothor theksi bayo bothor thegi nyai mono alada babe phalo borok te usha bairen borok paikalang haima nuguta gari hisab hingke yango hingke to yapang sudda mo hingke to boi sikhainyan bagi na busapuru no moto tanchi ga yapang yufung ganang iko busuk basak ganang hingke naji bong borok ke emtiyo porjonto income khai sai manu sin borok hingke sti factory ra su kholongnai to tongba bong borok hingke manu mo hingke to betuwa na hadi muya busuk asaijak kebang mai betuwa muya phaijak phanche mo wa asayu markhan phaijago muya mo ani busla songki ko aro sogui kha busuk beranya hin busuk beranya hin sala groi phungai ke bini cycle no cover sai jongbo ga angwa bongno okulo kisa thangui tongo ta nainani bagui borok thangbai kha buskang digi angke tabu bongno okulo go hani bagui kisa doi thang tongmani ta geleng mani hingke yango hingke to khetor na hadi o khetor ta chichiri busa jat tongo chichiri hingke mo buino kholsa mo bunu geta buibo kholsa layana norok nugui mangkhana tui bo gwnang si jaigao chichiri rok hingke to kaham ke camera oke si jaigana ta ma biang thakanu sinugli borong borok thangbai khano buskang digi na hadi ko ro khum bubar klai jang busna ke ja khum no bun bufang hingke kono ro bufang nugui mangkhana kisa ke jum khai phunuk tungna di ko kormo kha tumar khe nai thujago kan busla songke borok hingke chomoni si thanani hinai tisa berelaijak borok kri jai himba chomoni beraina hina ani buslabo yang hamjak mani ta sasidi borok kri ngin thana hinta bo ha sing dabuk oroni segun jara kalangnai ko segun chala ramao mano hinai phui kalangmas na hare bini gari okolo ton mana ani busla ton na si gosi amno mangnai tongo choro pungjogi oi baba tamo ha tam baba eko usuk ko bongo mangha segun chala mono tabuk nogo kalang kai disine rom rom hem baba hem bin gari okolo go tuja nang gari rikha ga ani yago na hana di kesak segun fuimani thuya hayeng gitong wai kha segun fuimani jeti kalar githang thunas bung jato hone sia sai tongkho